shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani re u ga law. Dai ni October shata 22 ya, laban hpang 3 ya shani re, Jinghpaw shata Guptung ta praw 2 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ngut ai hpang, asak wunggu, wunli wungkau lu lamang hte buga shiga, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Ya hti na gaw, Luka laika daw kaba 12, kaji 39 kaw na 48. Shing n rai, dai kunhting wa shi hkum hpe sawn la nna tsun ai gaw, nye a madu bai wa na ten naw, na nga ai, nga nna shangun nchyang num, nchyang la ni hpe anu gyet wa ai hte, sha la lu la rai nna, tsa nang nga ai rai yang, shi n myit mada ai nhtoi, shi n dum n chye ai ahkying hta e, shi a madu du wa nna, dai wa hpe amu kaw na jahkring kau nhtawm, n kangka ai, sadi sahka n rawng ai ni hte rau tawn kau ai dam hkrum na ra ai. Tinang a madu myit ra ai hpe chye nga ninglen, madu ra shawng ai hpe n hkyen lajang da, n hkan galaw ai nchyang mayang wa gaw, laja lana anu kayat ai hkrum na ra ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, aten shagu hta maja nga ra ai lam tsun shadum ya nga ai. Anhte ni hpa galaw ra ai ngu ai hpe chye nga ninglen n galaw ai sha nga taw ai gaw, lagawn ai hta sha n-ga, tinang a prat hta e hpa baw lam hpe rai timung, ahkyak n tawn da, byin mai ai hku nga sa chye ai wa a myit masa hta madung byin nga ai. Galaw sa ra na lit magam hpe chye ai, rai timung, dai lit magam hpe e ahkyak n da, malap mali, n galaw kau ai rai yang, myit masa n hkum tsup ai kumla hte bung nga ai. Bai, masha hpe shari shadang nga ai wa, ngu lu tsun na matu gaw, tinang a lit magam hpe chye nna, hkan galaw sa chye ai wa hpe rai yang, shari shadang nga ai masha ngu lu tsun nga ai. Dai zawn sha, Madu Karai a mungga hta, tinang a madu wa ra shawng ai lam hpe e chye nga timung, madu a ra shawng hte maren n hkan galaw sa ai mayam wa gaw, mara dam hkam la ra na rai nga ai. Shinggyim masha a prat hta e dinghpring dingman chye na ai pandung ngu ai nga ra ai. Shing rai, madu a lit magam ni chye sai rai yang, kaja ai hpang hkan nang chye ai wa rai nna, Madu Karai a ra shawng ai hte maren, dang di dang dep ai made shakut galaw sa na sha ra nga ai. Ndai lam ni hpe chye na hkan sa let, aten shagu hta Karai Kasang a ra shawng ai lam hta hkawm sa lu hkra shakut nga ga law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, asak wunggu wunli wungkau lu lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkamja lam lamang hpe ra sharawng myit lawm let, hkap ala madat n-gun jaw nga ai, tsawra hkungga ai nu wa hpunau Wunpawng myu sha ni, dai ni na lamang hta mung, Hkyen Bum Mati ngu ginra masha ni tsun shamying lang ai, shi padi si hpu na lam hte sai nna sha, matut hkaja la lu na ga ai. Ndai Hkyen Bum Mati gaw, shawng na lamang hta madat hkaja la lu sai hte maren, si hpun hpe akyu jashawn jai lang chye rai yang, masha hkumhkrang a hkamja lam a matu grai akyu nga ai si mawan kaja rai nga ai. Rai timung, ndai si hpun gaw grai saw ai bum ntsa, hkyen bum ni hta sha lu mai ai si hpun rai nga ai majaw, shingra ladat hte aloi ali rai lu tam la na yak ai zawn, manu mung grai saw ai hta lawm nga ai re. Dai majaw, gatlawk ni hta tu shabra jaw ai shi padi n-gun si law malawng ni gaw, dat karan sawk chyam gawk ni hta shalaw jat la nna, galaw shapraw dut ai re lam chye lu ai. Dai re majaw, hkyen bum mati si hpun hpe, si mawan hku lusha jai lang na rai yang, kam mai ai masat dazik lawm ai si hpe mari lu ai gaw, kaja dik rai nga ai. Kaga lam langai mi gaw, na a hkamja lam hte nang lu sha nga ai kaga tsi ni hte htuk ai kun ngu ai hpe chye ra ai. Dai majaw, kung kyang ai tsi sara ni hpe hpaji hpyi san yu nna lu sha na kaja nga ai. Grai kaja ai tsi re nga tim, hpungtang hpaji ladat hte sawk chyam sagawn da lu ai mahtai kaja hkrak rai n chye shi ai re majaw, tinang a machye machyang hte sawn maram yu nna jai lang na mung ra nga ai. Hkyen bum mati tsi hpun hpe jai lang nna, tsi si mai ai ana ahkya hpan ni hpe mung, Dr. Hkying Maung Lwing tang madun da ai hta na shamyet shanat let, Singginlen garan kachyan ya mayu ai. Salum de seng ai ana ahkya ni a matu lusha jai lang mai ai. Salum sai lam lasa gyip ai ana lu ai masha ni, sai tsaw ana majaw, salum bungli law law galaw ya taw ra ai masha ni, salum shamu gumlawt masa n man ai masha ni, salum lasa shan n-gun yawm ai masha ni, lusha jai lang ya rai yang, grai akyu nga ai tsi hpun rai nga ai. Bai, salum lasa sai lam pat mat ai lam n byin hkra, makawp maga ya lu ai. Sin ana lu ai masha ni a matu lusha jai lang na kaja ai. Sin hta n kaja ai sau law rawng ana, sinbum ana, sinhkraw ana byin ai lam hpe hkyam sa mai tsai shangun ai. Aten galu byin ai, sinbum shanhtoi ana rai nga ai, byi ana kanu rawng ai, sin ana hpe tsi shamai na matu, grai kaja ai shingra tsi langai rai nga ai. Mawng kyensa hpan amyu myu tsi shamai na matu kaja ai. Hkyen bum mati tsi hpun hta rawng ai cordyceps a majaw, kyensa seng ni law chyat ai hpe hkang shingdang kau ya lu ai. Grau nna, sai mawng ana hpan mi rai nga ai, leukemia ana hpe tsi shamai ai hta, grai akyu jaw karum ya lu ai. Kaga mawng kyensa ana hpan ni rai nga ai, du kyensa ana, sinwawp kyensa ana hte hpyi kyensa ana ni mai tsai lu na matu mung, akyu nga ai shingra tsi hpun rai nga ai. Nsa sa lam de seng ai machyi ana ni rai nga ai, sinwawp bum ana, sinda chyat ana ni tsi shamai na matu mung, hkyen bum mati tsi hpe dingrun lusha ya ai rai yang, mai tsai lu ai lam tsun da nga ai. Hkumhkrang hkamja n-gun yawm ai masha ni jai lang lusha mai ai. Ana ahkya ni hpe ninghkap lu na, hkumhkrang hkamjan n-gun hpe jasu alun tsaw ya lu nna, interferon hpe shapraw ya lu ai atsam nga ai. Saihpraw di ni a bacteria hpe gasat jahten kau ya lu ai atsam hpe sharawt ya ai. Dai majaw, hkumhkrang a hkamjan lu na, hkumchying n-gun yawm ai masha ni hte ya sha sha machyi ai masha ni a matu, shingra n-gun tsi kaja rai nga ai. Jitdwi saidwi ana lu ai ni a matu kaja ai. Hkyen bum mati tsi hpun hta, sai hta na glucose ni hpe shayawm kau ya lu ai majaw, jitdwi saidwi ana lu ai masha ni lusha ya rai yang, grai akyu nga ai. Machyi bran ai masha ni a matu mung, n-gun byin ai tsi rai nga ai. Hkyen bum mati tsi hpun gaw, n-gun jahpring ya ai rai nna, asak kaba sai masha ni, machyi nnan bran ai masha ni, lusha ya na, grai kaja ai tsi rai nga ai. Ginsup ai masha ni galoi mung lusha ya taw ai rai yang, n-gun rawng nna, ba hkam lu ai akyu hpe jaw ya ai. Cholesterol hpe shayawm ya lu ai. Masha langai a hkamja lam hta cholesterol mung grai ahkyak nga ai. Masha langai hta n kaja ai cholesterol law taw jang, hkamja lam hta hkra machyi wa ai. Ndai hkyen bum mati tsi hpun gaw, cholesterol law taw ai masha ni, sau law taw ai masha ni, lusha ya ai rai yang, n kaja ai cholesterol hte n kaja ai sau ni hpe shayawm jahkrat kau ya nna, kaja ai sau dat hpe sharawt ya lu ai atsam nga ai. La n-gun tsi byin ai. Shadang la ni hkyen bum mati tsi hpe galoi mung lu ya taw ai rai yang, la n-gun tsi tai nna, la ni hte seng ai machyi ana ni, la hkrang n-gun n rawng ai ana ni, shamai ya lu ai akyu ni nga ai hte, shayi num ni a matu hkra lang ten man nna, num hkrang hkraw ai lam n byin hkra, makawp maga ya lu ai, shingra tsi hpun kaja re lam, sawk sagawn hkaja da lu ai hpe, garan kachyan ya dat lu ga ai. Shiga madat, nu wa hpunau ni yawng, Karai Kasang jaw da ai shingra tsi hpun ni hpe, jaw kaja, akyu pru ai hku, lusha jai lang chye nna, hkam kaja ai, asak galu ngwipyaw ai akyu hpe hkam la nga ga law. Ya matut nna, buga shiga ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Sara daw kaba Alexander Kadot n nga masai 100 ning hpring, myidum kehpyi hpawng galaw ai shiga. Saint Francis Xavier mama uhpung ni hpe gawde da ya sai, Sara daw kaba Alexander Kadot, shi n nga mat ai 100 ning hpring akyu hpyi hpawng hpe Myitkyina Awng Nan kaw nga ai Saint Francis Xavier mama jawng hte Saint Francis Xavier mama uhpung ni magam gun nga ai shara shagu hta Oktoba 18 ya shani tinang mai byin ai masa lam hta hkan nna myidum akyu hpyi ai hpe galaw la lu sai rai nga ai. Wa Sara daw kaba Alexander Kadot gaw, 1857 ning, January shata 10 ya shani hta Paris mungdan Biscon mare kaba hta shangai wa sai rai nna, 1879 ning, Oktoba shata 20 ya shani hta jau tai wa sai rai nga ai. Shi jau tai ai shata masum na ai hpang, 1879 ning December shata 14 ya, shi asak 22 ning hta Myanmar mungdan maigan buga de sasana majan je ai magam lit hpe gun hpai na matu du sa wa sai rai nga ai. 1894 ning March shata 19 ya shani, sara daw aya hpe hkam la nna, Myanmar mungdan kata na Pathein, Yangon, Mawlamyine shara ni hta sagu rem magam bungli hpe woi awn sa lai wa sai rai nga ai. Shing rai, Mawlamyine muklung hta shaning 50 ning magam gun nga ai rai nga ai. Saint Joseph of the Apparition mama ni a karum la ai hte, 1897 ning August shata 26 ya shani, Saint Francis Xavier mama uhpung hpe Pathein mare kaba kaw hpaw hpang shakut da ya sai rai nga ai. Sara daw kaba Alexander Kadot gaw jitdwi ana a majaw, manga ning tup machyi hkam sha myi n mu mat sai rai nga ai. 1925 ning Oktoba shata 18 ya shani San Luka poi nhtoi shani e Madu Yesu hta yup pyaw mat wa sai rai nga ai. Sara daw a hkum tsawp hpe shi grai n si shi yang hpyi shawn da ai hte maren, Mawlamyine muklung na Saint Patrick nawku jawng a nawku tawn npu kaw lup tawn da ai rai nga ai. Dai gaw shi asak hkrung nga ai ten masha ni hpe Madu Yesu hpe kamsham hkap la hkra, shi grai shakut lai wa sai. Bai shi si mat ai hpang e mung, shi a hkum tsawp hpe kabye lai nna, hpung masha ni gaw Madu Yesu hte hkrum tsup na hpe shi ra sharawng ai, ngu htet da ai rai nga ai. Shing rai, Wa Sara daw si mat ai 1926 ning aten hta, Saint Francis Xavier mama ni yawng marai 53 sha rai nga ai rai tim, ya dai ning 2025 ning jahpan hta gaw, Saint Francis Xavier mama ni marai 454 tup Myanmar mungdan shara shagu de sha n-ga, maigan mungdan hkan du hkra, Karai Kasang a kabu gara shiga hkaw tsun gat hkai ap nawng taw nga sai lam, nawku hpung a kabu mai shiga hpe shana dat ya lu nngai. Matut nna, Myitkyina Ja Gumwang kata na nu num hpung ni a 40 lang na chyeju dum alu sumpu hpaw poi hte grup mahkawn shingjawng poi galaw ai lamang. Myitkyina Jau Ginwang kata lawk 9 kaw na nu num hpung ni a laning ni hta kalang galaw ai chyeju dum alu sumpu hpaw poi hte grup mahkawn shingjawng lamang hpe Oktoba shata 18 ya 6 ya shani hkying 9 aten kaw nna, Myitkyina Awng Nan San Kalumban nawku jawng wang htap 3 Wunpawng Htingnu hta angwi apyaw hte galaw shingjawng la lu sai rai nga ai. Ndai shingjawng poi hta, Myitkyina Jau Ginwang kata na lawk 9 hta nga ai nu num hpung ni, dai shani sak jaw ap nawng ai alu gaw, alu lap sen 155,500 tup ginhkyin la lu sai rai nga ai. Shing rai, dai shani na lawk 9 na nu num hpung ni a grup mahkawn shingjawng ai lamang hta, nambat 1 lu wa ai gaw, Myen Myin lawk, nambat 2 Yuzana, nambat 3 Tita lawk kaw na nu num hpung ni hku nna shingjawng ai nambat kumhpa lu mat wa ai rai nga ai. Ya matut nna, Julia Ndawng Ja Ing shapoi ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yu ngwi shayi Mangki Naw Sha hte yu ngwi shadang Nye Seng Tu Yan mahkawn da ai, 10 ning hpring chyeju shakawn ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Shawng de Zaubung mare kaw nga nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi kaw nna, ya ten hta mungkan juk shara shagu hkan, ja gumhpraw tam shakut hkawm nga ai Wunpawng myu sha ni yawng, pyaw hpa lam ni hta n myit ai sha, tinang hte seng ang ai magam bungli lam ni hpe atsawm sha galaw hkawm sa lu nna, tam mahkawng la lu ai ja gumhpraw ni hpe akyu rawng ai lam hta jai lang lu mu ga ngu, laksan kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw Jaw Ginwang Japu mare kaw shanu nga nna, ya Palana Jaw Ginwang Shizat kaw shanu nga ai Jan Bernadette Lazing Htu Ting kaw nna, Waimaw Jaw Ginwang na Ginwang up Wajau Pita Yung Mai hte tara hkaw sara sara num ni, nawku hpung masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, myit mang galaw sai lam ni hta awng dang lu nna, myit ngwi simsa, kabu gara madat hkam la lu mu ga hte, RVA de laika ka ai ni mung law wa mu ga, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Ya ten Miwa mung kaw du nga ai Yawhan Balaw Sum Ai Sut kaw nna, Myitkyina kaw nga ai chyeju madu nu yan wa ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, marit myit dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Laiza Jaw Ginwang Jeyang Hpyen Yen Dabang kaw shanu shingbyi nga ai Sara Pita Nchyang Naw Mai kaw nna, Lawa Jaw Ginwang Nawng Mi mare kaw shanu nga ai Waji Pawlu Maran La Ja hte, Nu Lum Maria Maji Hkawn Lum yan, ngwipyaw hkam kaja ai shaman chyeju tut e hkam la lu nna, kanbau magam bungli hta grau nna shakut shaja awng dang lu mu ga, agu sara Lashi Latawng dum nta masha ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja ai hte, sasana magam lam hta ap nawng shakut lu mu ga, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Shi ning hpring chyeju shakawn ngu ai mahkawn hpe shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. 2014, bat 5 ya nhtoi shani hta, San Petru Catholic Online kyu hpyi grup hpe hpaw da let, Karai a mungga hte rau yawng jawm kyu hpyi, makam wenyi hte rau hkawm sa ai. Gade mi yahkak rai tim Madu lam woi ya ai. Shaning shining hpring sai le. 2015, October 25, chye pra ai laban shani hta, RVA Kachin Service WeChat group hpe hpaw da let, WeChat group kaw na RVA shiga nsen madat let rau hkawm sa ai. Nang ga du dim wenyi n-gun atsam ni ya, shaning shining hpring sai le. Dai ni 2025 ning hta, shi ning hpring sai online kyu hpyi grup, RVA WeChat group kaw na, yawng hpe la nga ai, yawng rau jawm shakawn let, Karai a man hta, wunli nnan shaman chyeju anhte hkam la ga. Wunpawng yu ngwi nsen hte rau, jingbau shut sheng dum let, kamanawn let, shi ning hpring shaman chyeju hpe, yawng hkam la lu hkra, Karai a chyeju hpe yawng yawng jawm shakawn ga, grau chyum ai shaman chyeju hkam la lu na re. Grai pra ai laban shani hta, RVA Kachin Service WeChat Group hpe hpaw da let, WeChat Group kaw na RVA shiga nsen madat let rau hkawm sa ai, kanang ga du tim wenyi n-gup atsam yu yang, shaning hpring sai le. Dai ni 2025 ning hta, shaning hpring sai online kyu hpyi group, RVA WeChat group kaw na, yawng hpe la nga ai, yawng rau jawm shakawn let, Karai a man hta, wunli nnan shaman chyeju anhte hkam la ga. Wunpawng yu ngwi nsen hte rau, Jingbau shup shan dum let, kamanaw let, shi ning hpring shaman chyeju hpe, yawng hkam la lu hkra, Karai a chyeju hpe, yawng yawng jawm shakawn da, grau htum ai shaman chyeju hkam la lu na re. Yawng jawm shakawn, jawm shakawn, Karai hpe jawm shakawn ga law. Oh, hpan wa ningsang wa Karai e, anhte yawng a salum daju, online nawku htingnu, San Petru Catholic akyu hpyi grup hte, RVA Kachin Service nsen shapoi da hpe, today, today, bau sin ya rit law. Prat ban hte ban, gring nga u ga, hkap la ya rit, shaman ya rit, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hte, shi nem nga ga ai law. Amen. E, Hkau Hkun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw atang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai, arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga ai majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na re? Lung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw kaman 9, 4 kaman 5, 1 5 kaman, 4 7 7 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglam lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai, RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.